Good morning, viewers. Aji phujir la khobor te apni khan sob ke bi swagat kuri ase. Sobse age khobor ahi thaka tuli ekta 10 sal laga mota bacha tu kuntu laga naam Vivek Mehta koina thaka tuli tai ke tu Dimapur railway station pra Monday laga din di bole ekla eneka birai thaka homoi te tai ke dhurise koina koa ase, mane tai ke identify kuribole parise koina koa ase. Tai ke tu hoile Dimapur District Auto Drivers Union khan pra identify kurise, kun khan pra mili kena hoile child safety laga upor te bi responsibility khan loi kena etu bacha khan ke hoile tai khan pra rescue kurise, mane etu bacha ke hoile asol tu tai khan pra tu hoile rescue kurise koina janabole pai ase. Etu juntu mota bacha ase, tai ke tu hoile Tito Yaptomi kuntu Dimapur District Auto Drivers Union laga president ase, tai laga ghor te loi jai ase koina koa ase. Aru tai ke tu hoile temporary shelter aru eneka bhat sat kha laga eneka bi tai khan pra dise koina koa ase, modot baji kurise koina koa ase. Protocol follow kura piche te etu bacha ke tu hoile tai laga juntu child helpline authorities khan ke aru etu upor hoile further assistance karne aru rehabilitation karne hoile authorities khan ke bi hand over kuri dise koina bi janabole pai ase. Manipur te media manu khan mane journalist khan pra tu hoile ja kali laga din te tai khan pra decide kurise ki pen down strike tu hoile tai khan pra juntu tai khan laga normal kam khan ase, duties khan ase tu hoile May 21 pra tu hoile tai khan pra pen down strike suru kuribo koina koa ase. Aru etu le asol tu yate fifth Shirui Lily Festival juntu Ukhrul district te hui thaka homoi te hoile media laga manu khan ke etu opening ceremony cover kuri thaka homoi te harassment kurise koina etu khobor pa piche te hoile tai khan pra etu decision loise koina bi janabole pai ase. Mane media laga rights khan laga upor te hoile ki ki hoile bi etu rights khan laga tai khan laga khilaf jai kena tai khan ke harassment kura tu hoile etu tu thik nohoi koina media manu khan pra bi koise. The All Manipur Working Journalist Union aru Editors Guild Manipur khan pra tu hoile etu decision tu tai khan pra ekta joint emergency meeting kuntu Manipur Press Club Imphal Tuesday te hoise, etu homoi pra tai khan pra etu decide kurise koina bi janabole pai ase. Aru jodi etu mamla upor te matter tu jaldi pra jaldi solve hua nai koile tu etu juntu pen down strike ase, etu tu aru bi uthi bole pare, mane etu le May 21 laga din te ekla nohoi kena, mane aji laga din te ekla nohoi kena, etu tu aru kali porsu bi uthi jabole bi pare, etu juntu le pen down movement tu hoina bi yate etu le All Manipur Working Journalist Union aru Editors Guild Manipur khan pra tu le khobor kurina thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Dimapur shehar te aru Chumukedima aru Niuland shehar te hoile juntu Inner Line Permit ase, etu laga upor te consultative meeting ekta tu hoile online implementation kuribole thaka upor te etu tu Deputy Commissioner Conference Hall Dimapur te hoile meeting ekta kurise koina janabole pai ase. Etu meeting te hoile Deputy Commissioner Dr. Tino Jongshi Chang tai pra attend kurise aru etu upor te hoile representatives alag alag community khan, social organization khan, kuntu le Bengali Samaj hoile bi, Jain Samaj, Agarwal Samaj, Muslim Council Dimapur, Nagaland Bihari Samaj, Nagaland Bhojpuri Samaj, Sikh Samaj, Dimapur Gorkha Union, Marwari Samaj, Kerala Samaj, Telugu Samaj aru Utkal juntu Oriya Samaj ase, etu khan pra bi attend kurise koina janabole pai ase. Etu meeting khotom hua piche media logote kotha kuri thaka homoi te hoile yate juntu Deputy Commissioner pra koise ki etu meeting tu ekta fruitful thakise, mane bhal thakise, aru confirm kurise tai pra ki state government pra tu hoile ekta cabinet meeting kuntu May 14 laga din te loi kena thaka homoi te tai khan pra juntu decision loi kena thaka, especially Inner Line Permit ke etu tinta districts te hoile implement kuribole thaka upor te bi tai khan pra khara ase koina koa ase. Tai pra etu bi koise ki etu meeting laga purpose tu hoile main tu community leaders khan ke etu laga upor te hoile ki ki hoile bi tai khan laga nijor laga jati laga majo te yate eku jhamela nohoi kena tai khan ke modot baji kuribole, mane authorities khan ke bi modot khan tai khan pra dibole paribo koina bi tai khan pra etu khan koise koina janabole pai ase. Aru etia juntu hoile ILP tu etia tu hoile dhamadam shuru hobo koina bi tai khan pra hoile khobor kurise. Eku deri nohoi kena eta kam tu hoile jaldi pra jaldi shuru hoi jabo koina bi tai khan pra hoile khobor kurise. Yate juntu hoile Deputy Commissioner Doctor Chang pra bi community members khan ke bi hoile, specially kuntu category 3 laga bitor te ahe, etu khan ke bi juntu documentation khan ase, etu khan tu hoile official notification ula piche te hoile ekdam smooth function pra chulibole nimite hoile ready kuri na thakibole bi tahan pra khobor kurise koina khobor ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Wokha police pra tu hoile aru bi ekbar tahan pra bhal kam kuri kena yate ekjon manu ke hoile tai laga hath pra tu Spasmo Proxyvon capsules khan tu hoile seize kurise koina koa ase. Etu hoile tai laga gari pra tai ke seize kurise koina janabole pai ase. Etu manu laga naam tu hoile Zuchumpemo ase koina janabole pai ase, aru tai tu hoile khali 27 sal laga ase, aru tai tu hoile Nimbemo laga chokra ase koina janabole pai ase, aru tai tu hoile Morakjo laga bosti manu ase koina bi janabole pai ase. Etu mamla opor te hoile Wokha police khan pra tu yate BDI police station case number hoile apni khan laga 525 under section 22 laga bhitor pra hoile tai ke giraftar kuri kena ase, aru tai laga opor te etia investigation tu jari ase koina khobor ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. That's it, everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.